Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. HDP Hidiso Ahawar along CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahumri Damjipu, Sojeng Dhenta Mondol Presiden Ati Matumpen Towar Kilangdam. Lakha Kretroksi, Sojeng Dhenta Constituency Keparlo HDP Hidiso Ahawar along CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahumri Damjipu Pen Mondol Presiden Ati Matumpen Towar Survey Pon Pen Hadak Aratatum Pen Chingki Chingwai Pon. Lapen Labangso Chingki Chethan Pen Haladak Aratatum Ning Arong Piklo. Lapen Labangso Ahawar along ke CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahumri Dam Chengpo. Labangso Ahawar along Badu CEM MLA Lapen EM Tame Nang Humri Re Pinlangpu Haladak Aratatum Pen Berta Nang Pachinidun. Lapen Labangso Chingki Chethan along Kache Tongdun Ake Hai Sem Ingleng Town Committee Chairman Suniram Terang Lapen Alang Litum Timatum Chetongdun Pen Mesen Pen Chingki Chethan Pon. Rong Mongwe Pen Jona Singh Tiso Karbianglong News. Kardom Aprang si Karbianglong News akan curu Kardom sendiri ini dak HDP Hidiso ramile ka PS long nang kahumri bang kelas lo HDP Hidiso PS along rong kan si kituma ang letum rong asar pen cingthong asar pen cinglok rong nikar samar dong hanang sitom mang kelalo ke bangji monang plan dari cleaner cap Karbianglong Autonomous Council ke CEM ke bangji waput hak nitum rong Mekar samar pen cinglok rong agangbora pen cinglok leaders tum pen nitum cingwai lo asi ilitum dak soseng henta lokal emisi sangpi kacerong pipi alang li nilitum hana pin karateng pen pin nilitum town committee chairman la pen nilitum dak party leaders to andak ramili karong long nitum pining we kacingwa cingsai bang kelalo un ana bang ke rong arat tum pen nang cirap situ dun ji phan sini tum pining we cingwai la pen ala so meeting along un ana bang ke adom tin stame nang ke humri dun mati meeting along nang ke dunji penceng lok la pen ladak rat along akidu kakisung aputhak Karbianglong Autonomous Council CEM sar stame hekang long po la soteng pen kenang sot abang ke towar la so towar stame non pining be kachit chengwai ponateng lo butang te dak HDP Hidiso ramele ka PS along ke do an arat tum stame ningarong sipi pono sini tum tame ning thelo non ke bangji ni tarik kriner ke bolong abang ke misen pen me jun pon po kuning thi pono Acha ante romong we tu ladak HDP Hidiso laso ladak ko ana kilometer khelo tu ji labang ke 9 kilometer 26 kilometer bak doji ente laso apu thak nangli tum kopi loge puji towara hai ke no hai do lasi laso apu thak nangli tum thanik tha towar bang ke non fas bang ke lalo penap dik penang bong dak towar ke selampon padupon po lasi ladak CM sar bang dalo butang te alang lis tame towar ke x tame ki pipon ji labang ke Karbianglong Autonomous Council CM sar tame ne ke bang belo lasi towar bang me lang same ki piji phan se lang tame bang lo bang po Phaikuni Phaikore Hini Arni Jata Langso Forest Angnam along Forest IB along Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Chinthong Local MAC Akehai Avijit Kropen Kangpupon along Adung Het Kido Achomang Atum Ajo Amat Phalang Nudam Labangso along Kangpu Ahut CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Chinthong Local MAC Akehai Avijit Kro Anparta Tim Karbi Anglong Autonomous Council Pen MP MLA EM MAC Anparta Chinthong Ahawar Arat Thurpak Pensi Long Kisom Kangpu along Alir Alon Pen Chitong Dunsi Bangswarani Talon Pondo Haladak Adung Het Kedo Achomang War Atum Ladake Karbi Anglong Kali Meghalaya Riboy District Block Hini Pinak Asapta Laso Along Le Pipon Thek Thireng Tami Chisongji Pusi Silong Mile Along Birta Chipipon Laso Along Kupisi Karbianglong Autonomous Council Pen Klempon Po Pini nili herang ke akan katuha alam se kenang sape laku lo je isi nunduk meme herang kan ne kada thanja bani nili herang ke akan tuthan ya haji pini alam ne tuman hang lo kedamtang arsi nipai krehni ani इस फॉरेस्ट आईबी किकिंग जी अपन लोंगे के समझे अपन
ilitum kacing hanai manpeng kedo Dr. Tuliram Ronghang CM Saraf lapan local embassy abhijit Ronghang si along a kang puji aphan johang lo lapan tin ka janglang tom anu tu tang don pen along a kupon lo in kupon si ade maklong pathir pon lo sita isi ninduk nami abang ke kangku ajo ama hala bangso along e adong araya kedua cuma tum lapan mekhoi kan cuma tum wangsi halang mudam lasi puthot nilitum alam kabirong pen niphai kreto mani ulukun si IC aphan FIR pilo FIR pidak pen hala kedon video footage alang tum katutuli alang foto hala tum aphan kelat kangnang je pen aron atain pen insai nang ko kusi nilihin pen hedang pen no phan kitam pon laso long ini tu mat dipanong lo hala case nang pilo po case number banang di hin ben than pun jim case number abang ke dak violation je dak hormu ko phlang to case pan se police atum case number pipon to hale tum forest hoi pen ane ranger hoi pen bangal mat ke ningji panji bang ke prabjin pen laso long kalmano tamos council pen dak local embassy tame puthot nang humri je phansi sepapon kang tu plama ma sana local embassy nili phan phone pen nang mathan lo ja la non kumama laso ko phlang no to mo phan kangnang ji phan aron atain pen insai nang ko pusi ulukun si Langhin VDC Bhavan along rong amai ke padupon sami langso IDTP block atum pen patir pipon pen Langhin VDC atum cherap cheto dun pen bangso amai pedupon lo bangso amai ada por phai ke pen pangcheng pon si Langhin VDC chairman Bir Singh Timung pen si mai che pahem phupon bangso rong amai ke padupon aputhak assistant engineer Biju Teron pen si pachini pon halapu Langhin VDC chairman puthot lam theke jaipon atengki non nangke leji suri hini rain kora ke thom inkorapli abaha along block mati VDC along pen asai kedeng ponji along ke individual mati jongjong mati individual fishery community fishery hei hoike madu aphan sitame pekpon un e lasi non nangke leji suri hini rain kora ke thom inkorapli abaha ke ong dongai scheme ke MGN rega pen ke pek ponji lake tower henlo puta timung asang ho pen pachini pon lapen ke labang swamai Langhin VDC chairman Bir Singh Timung assistant BDO same langso ITDP block rolling ingti assistant engineer Biju Teron gram sevak Silent Teram Sogen Bosumatari Brojen Deka Sar Singh Timung anparda manpeng ke do alohiatum chetong dun Itu karbiang long lai apang lap sonapor nange cipi segapor suri kadang pagi kadang ini jadi tunada samilang su blok andar rong amai kepadon ponangkop ate bange kapuno ini video nang itu sistem video lo ruling alam istam itu lo engineer tu pasal pakso amai padon ponangkop bange ini tum lanon rong asoropan kethan pachini dam ni kethan pachini dam nang ya pansi itu na laching laching sai pon lo je ke damdang hut pustami lason romamai do pon bom lo sami non aba gedi tum aku la am se ke damdang pen aku non ke ranjian development akam koson se kipi pon thegi ma roara pon koson se paching tur pon thegi ma nase an so se le tum ke pa develop pon thegi apan ke pa develop pon ji apan chingla chingsai pon se ke bi kusi ni to la pui de video arang ling ti sa ho tu pen chingla chingsai si itu bangso mai deng pon lo pen non 2023-24 apan itu action plan bonai poripo arong tim pustami nilitum scheme gedeng ponji apan nilitum chingwai pon bomlo apende arong tim pustami nili BDC hoi pen nili chairman hoi pen ratum banta than pachini ta kantum bangala helo je non adhu bangke nilitum la Langhin BDC ma nili BDC chairman hoi pen ke mane individual la pen de community fishery laha scheme bangke deng pon pe pusini matha polo dikhe koi non nilitum kenang sab bangke towa arong ting le dam bustami nilitum atokanu le damo ma nahok le damo karbero puno bororong puno matiwarong puno bustami nilitum towara bangke helu pipisi thek damo
lasi bola so towar ke hino ningkan phone bong itu labang so towar ke pame konti fansi ni bori pon buksi mata polo lasi ningkan phone bong ni lahaya towar ke selam lab je pati kante aningkan bang pustame ni towar se dengpon ko buksi dilihin pen mata polo lasi non peneng le thot se tame non jitula action plan ke deng je bang ke nili towar pati agril ban se dengpon ko community fishery laben individual wanane plantation lahai mukha bang ke dilihin pen dengpon pelo towar bang se bisi koi kenang so athema kisu kiuni puno ma pene program puno kapre ka sai doan postame towar jong se hinnu potante gari motor damune potante itu program ke pati ma kisu ke je konji postame tu kasik sardupi tase non ne prang ke bang ji bang ke lahaya mukha towar ke pachun labje pansi nilihin pen matha pono lasela soteng se klepon bukusi lili matha pono kando Samilangso Indoor Stadium along Children's Day arani pachitondun si alir alon pen Samilangso TGC cluster ahin ben Katalondun. Phaikuni ni phai kripli arni ada por phai kep apor lakha kripli korkanthi MSC constituency ke parlo Samilangso Indoor Stadium along Samilangso TGC cluster ke parlo hum kripli school chingrum si klim somar arani mati Karlitang Jawaharlal Nehru amehangke thek arni pachitondun pensi Children's Day talon ponlo. Bangso amayalong aluhi pachinipon Wilson terang cluster in charge CRCC Samilangso ahin pensi pachinipon. Mayalong aluhi sarpo Raju Tiso Honorable Chairman Karbiang Autonomous Council Chetongdon lapen aluhi aman pen ka Chetongdon Kobin Bora Principal Dokmoka Higher Secondary School Samuel Ronghang Chairman CLCC Robinson Rongpi Samilangso Town Committee Chairman Gulab Kramsa Vice Chairman Samilangso Town Babu Singh De ST Morcha Secretary Sar Singh Tongbi Samilangso LEMS Chairman Surjo Teran President Minority Raju Be President Samilangso Sports Association lapen Home Kripli School Lo Than Kuru atum Chetongdon Samilangso TGC President Bura Singh Ronghang lapen Samilangso TGC Secretary Rajesh Kramsa ahin pen nangke pachini dun adap apor pen students mate lo Charlie Klim Somar atum aphan asonson kapathu kachepati pon lapet home kripli school chingrum si school pen kilun ke kan sitame chepaklang pon si alir alon GP pon laso along alohi atum students atum ke Charlie ke meji aphan lapen students atum aod adur kedo ke thak je aputhak than pachini pon lo Charlie Klim Somar atum aphan aning parong pon lapen kiwang jilang arni students atum tami lo Charlie Klim Somar atum an sosi kapaprang don thekje aphan hirjume pajer pon Samilangso pen longba morning ti Karbiang Long News Aprangsi Chorolo media report ikuman ini ladak Samilangso Indoor Stadium long ladak Samilangso cluster rangkang Great Priya School do private lapen government pangpe hasilada peningkan pen centrally children day observe pon jingrum pensi ladak ini lasua program observe pon lo lapen masuk observe pon along ilitum council Karbiang Long Autonomous Council chairman Sir Raju Tiso akhir dengan cetong tu lapen ladak town committee chairman lapen dak kiti ngatuman kami ladak ini laso program long cetong tu kasi pini laso program TV pun ke lapulo no non la ke kecing silang mane centrally kibi pon ke lapen mu epang dami son cingrum pet pen kibi polote awareness program son mane isi cirok top kadu kabe usomar tunta kini dun po hek dun po ulahai mat hapon sila nilitum TGC cingrum pe TGC pen so program mat ini kan pen pangceng pon kasi non ini kan kami lagu nakeli dia ini kan kami nilitum lagu ko body pon la pen ini la soa program long aku ison ake hai chairman sir pini advisor take pen isi program aku tak pasti ton pondu la bangke Mimosa musical group putong kakalo founder lagi Bobat Keron ake hai la bang first pini Hawaiian guitarist in Karbiang Long walang litum tambe laso exhibition pini ladak paklang ko kasi kado ko somar tum ta aning charong lapen non ka program suli bom lang laso program ta lapen ang cirta dolo ada dolo sita somar tum ta aning cepan ning pen aja pen malap cooperate side lo lapen ladak kado ko itse matuman da phanta nili ese cluster in charge tambe nili chorolo
tapi latum hana kulang ko pa jiro latum kami cepat dulu lason cooperate gitu aja ini. Kasi monon pi kami anso si cooperation dopo. Kusi ning ke